Nou pa'n delivre, wi, nou pa'n delivre. A wi, Sesel, o mon Sesel. Koze piti, en. Papi ou pa monte. Ou nou pa monte. Mon'n demann SPTC pour ofer Wi-Fi gratwit dan tou bis apartir le 1er Zen sa lannen. Nou pou osi konstri 24 unit dan 24 distrik dan sa prosen 24 mwan. Lo nouvo zil Aurore, nou pou konstri lakaz. Nou pou mont pli o ki lo Perseverance. Nou pou entrodwir Wi-Fi dan bann lekol komansman trwazyenm term. Mon le anonse ki gouvernman in deside ofer 49% par dan L'Union Estate a bann rezidan lo La Digue. Prosedir aste par pou ganny fer sa lannen. Mon ti a kontan anonse ki gouvernman in deside ki bann nouvo zenerater ki pou ganny servi dan prodiksyon elektrisite pou mars avek liquefied natural gas, ki nou apel LNG. Gouvernman in idantifye 14 bout later ki pou met a dispozisyon lasosyasyon fermye. Nou konnen ki dan milye, pli tar sa mwan, ou pe al fer en vizit deta Lenn. Eski Assomption, nou konnen en size ki'n preokip bokou dimoun, i enn bann size ki ou pou aborde avek Premye Minis Modi letan ou zwenn li? Wi, i pou fer mon premye vizit deta Lenn, apartir le 25 sa mwan. Mon tre kontan lo kestyon ki ou'n demann mwan lo Assomption, e tanto mon ti a kontan fer en deklarasyon lo la. Mon'n deza eksplik tou sa ki annan pour fer avek Assomption. E mon ti a kontan dir nou ki a lekout, ki dosye Assomption i pa pou lo mon azanda ler mon rankontre bann dirizan Lenn. Akoz mon'n deside ki nou pa pou kontinyen avek sa proze ki o debi nou ti dir nou pou fer ansanm. Nou pa pou fer li. In the context of maritime security, Assomption Island was discussed. We are equally engaged and will continue to work together, bearing each other's interest in mind. Depi bomaten nou pe koz sa lasistans finansyel ki Prezidan ti dir i pou donnen tou bann konpannyen ki anploy travayer dan sekter prive ki ganny afekte avek COVID-19. I pa ti dir ki i garanti tou saler tou anplwaye dan tou biznes Sesel. I pa'n dir sa li. Minis, mon garanti ou ki Prezidan ti dir ki i pou garanti tou saler dan sekter prive. Premyerman, gouvernman pou asir saler tou anplwaye dan sekter prive pour mwan Avril, Me e Zen. En sonm 1.2 bilyon roupi pou ganny bidzete pour sa mezir. Gouvernman pa pou aprouv okenn ka redundancy. I vre, ler gouvernman in fer son premye speech, tou dimoun in anbale pour dir i pou pey tou dimoun. Sa ki nou bezwen mazinen, nationally, sa ki nou krwar nou pe gannyen now, nou pou bezwen rann demen. Mr Speaker, i fer 5 an sa lannen depi ki IDC ti ganny demande par gouvernman pour antre dan aktivite konstriksyon lo baz komersyal. Gouvernman i krwar ki lemoman in arive pour IDC sorti dan sa sekter e konsantre plis lo son manda pour devlopman bann zil. I annan ziska lannen prosenn, lafen lannen prosenn pour fer sa. Pandan sa lannen, i dezir Gouvernman pour egzamin nou Konstitisyon, prenan kont bann propozisyon ki ti ganny soumet par Constitutional Review Committee, osi byen rapor e rekomandasyon resan sorti kot Komisyon Elektoral e bann sanzman e devlopman aktyel ki nou pei pe pas atraver. Proze de lwa lo lamannman Konstitisyon pou ganny soumet avek Lasanble Nasyonal avan Septanm sa lannen. Finalman, en lot proze ki kapab vreman akseler nou krwasans, se en konsep tunnel. En tunnel ki kapab konekte nou de lakot. Enn ki konekte Cascade avek Grand Anse Mahé, e enn ki konekte Beau Vallon avek English River. Dan lefitir, i menm kapab kree loportinite pour transportasyon delo, vi ki bokou nou bann larivyer i sitiye dan was pei. Avek antisipasyon krwasans popilasyon lo Perseverance e lo nouvo zil Aurore e aktivite dan rezyon nor, i pou neseser pour en sistenm transportasyon tre efikas ant sa de pwen e en tunnel pou ede dan sa domenn. Mwan, mon konn mon Konstitisyon. Kestyon lo si en Seselwa ki reste aletranze i annan drwa vote dan eleksyon isi Sesel, pa devret ganny deside par Lasanble Nasyonal. I normal ki Prezidan i met sa desizyon avek lepep Seselwa, pa avek Lasanble Nasyonal, akoz i en desizyon sitan enportan. Apartir 9h30 demen, State House pou fer sorti en kominike pour donn sa ki mon apel the latest update lo sa kestyon referendum. Apre, Attorney General, midi edmi e 8 er diswar, i ava eksplike an plis. Mwan, mon konn mon Konstitisyon. Mon annan plezir ozordi pour anonse ki tre prosennman nou pou lans en proze pour devlop en lopital spesyalize Providence. Gouvernman pou aste sa propriyete ki aktyelman pour Nouvobanq. Nou pou envit bann group lopital enternasyonal ki enterese pour envestir pour konplet sa proze. Lenfrastriktir ki asosye avek sa proze pou reste dan lanmen gouvernman. Par egzanp, sa lopital pou ofer tretman radyoterapi ki ganny servi pour tret serten ka kanser. Sa proze i enn ki anmenn en nouvo dimansyon dan swen lasante ki disponib pour nou popilasyon. Wi, i annan en konpanyi ki'n pey 5 milyon dolar Nouvobanq pour en non-performing loan kot Nouvobanq, e i pou pey en lot 5 milyon dolar dan en serten dele letan. E anefe, in aste, si ou le, sa lopital laba, obor Airtel laba. Sizyenmman, pour sekter lagrikiltir, gouvernman pou garanti ki atraver STC, tou sa ki zot prodwir pou ganny aste. Lamazorite fermye i dir ki STC pa ankor konmans aste prodwi avek zot, parey Minis responsab pour Lagrikiltir ti anonse resaman. Mon fransman dir ou, gouvernman in fail nou fermye. Kan zot pe mont lo televizyon, zot pe koz STC, STC. STC pa pe aste okenn legim, okenn fermye li. STC pe aste de trwa pye bred, aki li mank li dan supermarket. Msye Faure ti mont lo televizyon ti dir STC pou aste tou legim fermye. Sa ki i ti dir. I pa ti dir STC pou aste legim ki napa li. Ti dir STC pou aste tou legim fermye. Nou'n apros STC pour konmans pran nou prodwi, me zot dir ou zot pa pe pran, zot pe kontinyen avek parey zot ti abitye fer. Vol kargo Air Seychelles in al Dubai ozordi pour kolekte 6 tonn fri avek legim e pou retournen ver 11 er diswar taler. An Zanvye 2016, parti o pouvwar, atraver rezolisyon kabine, ti anonse ki zot pa pou pran zot gratwite lafen zot term. Sa sete nide Danny Faure li menm. Sa group minis ti dir ki i neseser akoz zot ti met priyorite byennet Seselwa premye. An 2018, zot ti krwar ki tou dimoun ti'n bliy zot forgo e zot ti negosye avek Minis Finans pour sey vol 6.5 milyon roupi dan Bidze 2019 pour sa gratwite ki zot pa ti pou pran. Avek mazorite LDS dan Lasanble, zot lesey ti ganny deviste e pa ti ganny aprouve. So cool. So cool. Ozordi, SEYPEC i en lakonpannyen ki pe fer tre byen. Gouvernman in deside ki moman in arive pour Seselwa zwir lo sikse ki nou lakonpannyen pe fer. Se pour sa rezon ki apartir Novanm sa lannen, 20% par dan lakonpannyen SEYPEC pou ganny privatize. Selman Seselwa ki pou annan drwa aste par ladan. Msye Speaker, gouvernman i bezwen revwar son stratezi privatizasyon baze lo kondisyon ekonomik ki nou pe fer fas aktyelman. Nou pou nepli privatiz SEYPEC. Nou pou nepli privatiz SEYPEC. Pandan sa pandemi COVID-19, Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Charles Bastienne, ti eksplike dan en konferans lapres ki sa plan pou asire ki peser i kapab vann pwason ki zot antre avek. Sa plan i pour 3 mwan. Swivan plizyer konsiltasyon ki mon minister in fer avek bann lasosyasyon konsernen, parey FBOA, avek bann processors, avek SFA, nou'n vwar li neseser pour nou kapab vin avek en plan dirzans ki pou kapab ed nou sekter lapes pour sorti kot i ete. Anba sa plan, nou le fer sir ki nou bann peser artizanal i kontinyen al lapes. Gouvernman, atraver STC, pe travay avek sekter lapes e sekter lagrikiltir lo sa Komite Sekirite Alimanter ki mon'n etabli pour ogmant lavant prodiksyon lokal e redwir lenportasyon. Me nou, nou pa ti anvi al lapes nou. Vi ki nou'n tann Prezidan, Minis, bann Minis Lapes in dir koumsa pour dir peser i kapab al lapes, i kapab vann son pwason, STC pou aste. Menm pri in desann en pe, nou dir anyway, i en ti incentive, at least nou ganny en ti keksoz, nou kapab ganny en pe manze pour nou. Nou'n ale, me letan nou'n revini, nou'n sey rod bann landrwa pour vann pwason. Tousala i dir ou zot pa'n ganny okenn lenformasyon, zis Prezidan in dir, Minis in dir, pa'n konsilte zot isi Praslin. Fer la parey ozordi, sa dimoun al lapes ti dir STC pou pran pwason, oli? STC pa pe pran pwason. Be ki sa bann dimoun pou fer avek? Zot depans sa distans ki zot in ale. Ki pou fer avek sa pwason? Ou menm ou'n war la ki dimoun i pe sey vann son pwason. E i pa pou fini ozordi. Akoz zot pa dir peser asize, zot in donn zot pour 3 mwan, selman 2 mwan, mannyer zot oule, personn pa sorti, la dimoun a respe zot lalwa. Total ki STC in pey United Seychelles pour rent depi Septanm 2013 ziska Zen 2018, kan i ti fer dernyen peyman, in ariv 38 milyon 673 mil 318 roupi. Ki mannyer li konman Minis Finans avek son de PS ki la, zot in les parti, avek SS ki la, avek PS, eskiz mwan, zot in otoriz Parti Lepep sa letan, apre 6 an, e la zot in vin US, zot in vol gouvernman 38 milyon roupi an term taks. Ki mannyer mwan ek mon de lyetnan nou'n les sa arive, mon pa konnen. Eski Minis i kapab konfirmen dan en fason kler e senp pour tou dimoun konnen, konpran, ki depi 2013 ziska 2018, United Seychelles pa'n pey okenn taks gouvernman lo sa 38 milyon ki ki in ranmase? Wi, i sanble mwan ki okenn tax lo sa 38 milyon pa ankor ganny peye. Nou pa'n delivre, wi, nou pa'n delivre. Gouvernman Danny Faure pa'n delivre. Zot dir sa zot menm. Savedir zot bezwen exit. Sa moman pli istorik pe vini. Pran par. Tik anler pour Wavel Ramkalawan. Tik anler pour bann kandida LDS. Sesel pe apel tou son zanfan. Msye René, Msye René, Msye René, Msye René. Msye René. Tou sa ki mon fer lo sa later napa byen. Tou sa ki mon fer lo sa later napa byen. A wi, Sesel, o mon Sesel. Mon apiy ou pour pa monte. Seselwa pe al zet zot. Exit, exit. Nou pa'n delivre, wi, nou pa'n delivre. Mon desizyon in ganny fer, mon pe al tik anler. Mahé, Praslin, Ladjig, pe al tik anler. Sesel antye in pare pour sa sanzman. Nou pou tik anler.